Göbekli Tepe'nin oraya tesadüfen yapılmadığı belli. Yani bunun için böyle ordinarius olmaya da gerek yok. Şimdi şöyle bir olay var. Belli ki orada bir enerji alanı var. Bir leyhatta, bir kesişme noktası. Artık bir boyut kapısı mı, leyhattı mı ne derseniz. Orada bir şey var. Neden? Çünkü Göbekli Tepe baktığınız zaman bir anda yapılmıyor. Yani tek böyle bu tek bir yapı değil. Bakın. Şimdi buna neden ev deniliyor? Mesela buradan girdiniz. Evet, duvarlardan girdiniz. Sağa doğru giderseniz bakın şuradan geçiyorsunuz. Burada bitiyor. Yani burada zaten bir insan anca sığacağı kadar, yürüyeceği kadar yer var. Hani burası bir koridor ya da yani yaşama uygun bir alan değil. Buradan mecburen şu taraftan dolanmak zorundasınız. Geliyorsunuz, dolanıyorsunuz. Bu sefer de burada bitiyor. İç bölgeye kapalı labirentler gibi hocam. Aynı yani bir labirent ve iç tarafa kapalı. Zaten geçiş yok esasen. Yani oda, kapı falan gibi bir şey yok. Burada hep bu sistem kullanılmış ve her zaman şu gördüğünüz 12 tane sistem var bu şeylerin etrafında. 12 tane taş var. Şimdi yapıya baktığınız zaman yapının mimarisi zaten çok tuhaf. Yani ev değil, yani kullanılabilir, insanlara yarayacak bir yapı türü değil. Hani dersiniz ki ağıl, soğuktu, dağın başında işte buğdaylarını işte buzdolabı gibi koyuyordu bir şey. Yani uydurabilirsiniz, yakıştırabilirsiniz ama hiçbiri tutarlı bir açıklama getirmiyor. O yüzden de bu kadar büyük yapıyı inşa etmekte hiç basit bir olay değil. Yani çünkü o şeyleri kaldırıyorsunuz ki 400 metre ileride bir T biçimli taşı daha var. Daha yerde herhalde kırıldığı için, yani artık çıkartırken mi daha sonra mı kırıldı belli değil ama bir sıkıntıdan dolayı orada yarım sökmeden kalmış. 7 metre uzunluğunda yaklaşık ve yani 49-50 ton ağırlığında olduğu tahmin ediliyor. Şimdi bu kadar büyük bir taşı yani belli amaçlarla, mimariyle, matematikle bir araya getiriyorsunuz. Sonra bu size gösterdiğim tek bir böyle yapı. Bunun gibi orada birçok yan yana yapı inşa edilmiş ve enteresan ve dikkat edilmesi gereken şu şeye lütfen herkes altını çiziyorum, bu bilgiye dikkat etsin. Yaklaşık 1300 yılda, yani 250 işte 200-250 yıllık ortalama farklı aralıklarla bir yapı bitiyor. Yapı kompleksi, yani şu bir yapı kompleksi. Bunun aynısı yine ortada 2T var, işte böyle labirent var, işte şeyler var, girişi var, çıkışı var. Yan tarafına yine başka bir yapı. Ama bunun aynısı böyle benim gibi ikizi değil. Ne oluyor? Burada birazcık kaymış. Mesela bu burada böyle duruyorsa yandaki şöyle duruyor. Sistem aynı ama hizalanma farklı. Şimdi 250 Sırası farklı gibi sanki. Şimdi ben de diyorum ki yani burada çok eleştiri alıyorum. Almış olabilir mi kendisine hocam? Yön, pusula bir şeye. Kesinlikle. Yani bakın şu şeylere baktığınız zaman, hadi bir daha şekille izah edelim bunu. Ondan sonra şimdi şuraya baktığınız zaman şöyle yapalım. Bu hizalanması olsun. Şimdi bu iki taşın arası bir yere hizalanıyor. Ve bu hizalandığı yerde, ki çoğu zaman bunun arkasında delikli taşlar, üçüncü bir şey de var. Kerteriz noktası var bana göre. Ve yıldız sistemleriyle bunun hizalanmasının alakadar olduğunu düşünüyorum. Bu konuda çok eleştiri alıyorum. Herkesin yorumu kendine. Bizim bir çıkarımız, hedefimiz ya da dayatmamız yok bu konuda. Yani zaman hakikati... Biz de yani sıradan biri olarak biz bile ona yaklaşabiliyorsak siz araştırmacı olarak çok daha iyi görüyorsunuz. Yani şöyle, zaten araştırmasam ben bunu atıp tutmuyorum. Kendi hislerimle bunu sıfırdan, elde hiçbir şey yokken böyle bir şey uydurmuyorum. Bilim insanları bunları araştırıyor ve bunların hizalandığı 12 bin sene önceki gökyüzü böyle değildi. 12 bin sene önce ki presesyonu baz aldığınız zaman burada belli yıldızlar çıkıyor karşınıza. Yıldızlara hizalandığı çıkıyor. Nedir bu hizalar? Yani şimdi bunların detaylarıyla boğmak istemiyorum ama en meşhurlarını söylüyorum. Kuğu takım yıldızının alfası, yani en parlak yıldızı olan Deneb yıldızı, ki bu birçok mitolojik kültürde de geçince daha sonraları ve o kadar eski dönemlerde neden bu yapıda onlarla alakadar olmasın diyor. Ayrıca 5500 yıldır yani görülmeyen bir yıldız var. Yani ufukta görülmüyor. 5500 sene sonra ufukta görüldüğü anda ona hizalı bir yapı yapılmış. Bu da mı tesadüf? O da Sirius.
Şimdi bunlara neden itiraz ediyorlar? Çünkü genelde ana akım diyelim. Yani kimseyi kötülemeyelim. Hani kötü niyet aramayalım. İyi niyetli olduklarını varsayarak diyelim ki bunlar hem bilgileri bu konulara böyle hiçbir zaman pozitif bakmadıkları için araştırmıyorlar. Bu konularda bilgileri olmadığı için bağdaştırma şansları da olmuyor. İşte ben tavsiyem odur ki açık olup her türlü alternatifi değerlendirmemiz lazım. Çünkü onların sundukları şeyde kati kesin bilimle elle tutulur bir şey değil. Herkes kendi yorumunu yapıyor. Kendisi bilgisi doğrusunda. Eğer siz o yıldızı bilmezseniz hizalandığını tabii kabul etmezsiniz. 12 bin yıl öncesinde burada bu teknolojiyi uygulayacak insanların bu teknolojiye ya artık insan mıdır değil midir o da ayrı tartışma konusu. Hiç oralara girmeyelim. Yani bize öğretilen muz peşinde koşan primatların yapmadığı aşikar. Yani artık hocam biraz girelim. Neden girmeyelim? Biraz da girelim. Sıkıntı yok yani. Yani şöyle girelim o zaman yüzeysel olarak. Şöyle bir şey var. Tarih bize ne öğretildi? Evrim, insanlık tarihi, işte yazılı tarih Sümer'den başlıyor. Tabletleri okuyoruz, günümüze geliyoruz. Ondan öncesi kadim tarih falan filan. Şimdi Sümerlere gittiğiniz zaman milattan önce 3000, 4000, 5000, 6000. Şimdi milattan önce 10.500'e gidip 12.000 yıllık bir şeyde kadim tarih sınırları içerisindesiniz. Yazılı bir şey yoktu. Burada yazı yok ama semboller var. Sembol de yazı geçer. Yani ben şimdi size şöyle yaptığım zaman siz ne anlıyorsunuz? Değil mi? Güzel bir şey anlıyorsunuz. Seviyorum. Ondan sonra işte kalp, yani pozitiflik. Değil mi? Yandan şimdi bize kalp alıyor. Küfür mü ediyorlar? Hayır, sevdikleri için. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz onlara. Biz de onlara kalp yolluyoruz. Bakın sembolleri kullanıyoruz. Hepimiz emojileri hala kullanmıyor muyuz? İşte emojileri kullanmışlar. Ama bunların geliyor kalpler. Gelmeye başladı. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Bu bizim bile kullandığımız emoji. Mısır'da hieroglif olmuş. Daha geriye gittiğiniz zaman Göbekli Tepe'de de bir takım semboller var. Mesela hangi semboller? Bakın bu D yapısının içindeki sütunlardan bir tanesi. Ve bunun üstünde 3 tane çanta. Ondan sonra bakın hayvanları görüyor musunuz? Ne kadar güzel çizilmiş. Bunun en dibinde de yine bir kuşun sırtında şurada bakın görebiliyor musunuz? Aynen yapmış sağ olsun Tarık. Başsız bir insan kolu ve gövdesi. Başsız bir insan var aynı zamanda. Şimdi bunların hepsi gerçekten emoji. Yani bir sembol. Da neyin sembolü? İşte burada çeşitli fikirler var. Herkesin fikrine saygılıyız. Biz bu işin uzmanı değiliz. Yani biz amatör olarak araştırmacıyız. Profesyonellere son sözü onlara bırakıyoruz. Ama onlar da kendi aralarında tabii ki çok farklı fikirlere sahipler. Yani hiçbirininki... Sizin öngörünüz de çok önemli. Yani burada bir şeyin öngörü sahibi olmak için zaten belli bir birikim sahibi olmak gerekiyor. Siz bu öngörüye sahipsiniz, zaten belli bir birikiminiz olduğu için bu öngörüleri bize tabii bunları uydurarak söylemiyorum. Bütün araştırmalarımı yapıyorum. Tarihi şeylerle kıyaslıyorum. Ben de kendi çapımda yani bilgimle araştırmalarım dolayısıyla yapıyorum. Mesela bana göre ben bunları bir usturlap gibi, hani gemiciler bakar ya, böyle bir araç var. Yıldızları baz alır. Hızını ölçer, yönünü ölçer, işte mesafeleri filan hesap ederler. Çünkü denizde kerteriz alacağınız bir şey yok. Her yeriniz okyanus. Ne yapacaksınız? Gece simsiyah. Nereye doğru gideceksiniz? Yani mecbursunuz yıldızlardan faydalanmaya. Şimdi biz diyoruz ki tamam biz biliyoruz, faydalanıyoruz. 12 bin sene önceki primat ne bilsin yıldızı. Şimdi burada terse düşüyoruz. Orada kapıyı kapatıyorlar. Bence kapının kapanmaması lazım. Neden kapanmaması lazım? Bakın Göbekli Tepe çok önemli. Gerçekten çok önemli. Zaten hani ülke topraklarımızda her şeyle alakadar muazzam kritik bir nokta. Sonuna kadar kabul ediyorum. 12 bin yıllık olması bize şu ana kadar dayatılan, öğretilen ana akımın dayattığı tarih sistemini çökertti. Bitti o. Bize anlatılan, ders diye okuduğumuz şeyler bitti arkadaşlar. Bitti. Yani şu saatten sonra dayatılan yalan söylüyordur yani. Bu saate kadar yanılıyorlardı. Bu saatten sonra sahtekarlığa girer. Bunları hala dayatmak. Çünkü burada kabul etmeleri lazım ki etmek zorunda. Bir şey var. Tabii. Hep söylediğimiz bir şey var. Bu dönemde piramitlerin bile önüne geçtiği söyleniliyor. Şimdi onu söyleyenlere de inanmayın. Güncel olarak
piramitlerden bile daha emniyetli bir hale geldiği söyleniyor. Şimdi yeni çıktığı doğru. Daha tamamen keşfedilmedi. Çok önemli doğru. Yalnız piramit konusunda da yalan söylüyorlar, onu da bilin. Piramitlerde Kefre'nin, Kufu'nun mezarı falan değildir. Milattan önce 2590'lı yıllarda değil. 12 bin yıllık Göbekli Tepe ile aynı dönemde yapılmıştır. Bunu kimse unutmasın. Yakında bunların belgesellerini çekip bilimsel kanıtlarıyla sunduğum zaman hepiniz göreceksiniz yani. Hocam, bu çok büyük manşet. Şimdi tabii ki çok büyük manşet, çünkü kasıtlı olarak yapılmış. Ve bunları hangi örgütün adamları yapmış? Bundan sonra kaçıncı dereceye yükselmiş? Ona hediye olarak kimler, neler verilmiş? Kimler desteklemiş? Kimin projesiymiş? Arkasında kimler varmış? Bunları anladığınız vakit işte kim Göbekli Tepe'de gelip ayin yapıyor? Kim Mitra Tapınağı'nda güneş tapıncını hala devam ettiriyor? O zaman çok net bir şekilde herkes anlayacaktır. Şimdi bu bilgileri yanlış bir şekilde dayattıkları ve birbirinden koparıp sanki binlerce yıl aralarında uçurum varmış gibi bize lanse ettikleri için bağlantıyı göremiyoruz. Kasten bu şekilde yapılıyor. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Bakın, Göbekli Tepe'den önce başka tepeler de var. Nerede var? 30 bin yıllık 300 küsür metrelik bir piramit. Visoko, Bosna Hersek. Şimdi bakıyorsunuz 29.800, yani tam söyleyelim de sonra atıyor sallıyor falan, bilim dışı konuşuyor, deli saçması şeyler anlatıyor demesinler ya. 29.800, bunu ben söylemiyorum. Bilimsel kanıtlar, bilim insanlarının en dalında uzman üniversitelerdeki araştırma, karbon testleri, karbon 14, 16 testleriyle sonuçlanmış şeyler. Şimdi burada şunu altını çizmek istiyorum. Eğer bunlar doğruysa neden üstüne gidilmiyor? Şimdi Göbekli Tepe bu kadar önemli. Tamam, tabii ki önemli. Ama ben diyorum aynı bölgede neredeyse çok yakın Hasankeyf var, o da 12 bin yıllık, esamesi okunmuyor. Neden? Şimdi ezberler bozulmasın istiyorlar. Geleneksel tarih kırılmasın mı istiyorlar? Şöyle bir şey var. Bu tarihi yazanlar Türk düşmanı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu tarihleri bize dayatanlar, bunu böyle bu şekilde bize sunanlar Türk düşmanı. Ezelden beri Türk düşmanı. Ta Mu ve Atlantis'e, oradan da dünya dışına giden Mavi ve Kırmızı Kan'ın savaşı, Deccalet insanoğluyla yılanoğlunun savaşı hala devam ediyor. Bunu herkesin anlaması lazım. Ve bunların gizli öğretileri de hala devam ediyor. Yani o bilmem ne kadar trilyonları olan adam gelip de burada 5000 senelik şeyde tapınağı kapatıp içeride ne ritüeli yapıyor? Neden yapıyor? Kime yapıyor peki? Hani bunlar bilim, ilim, hani böyle Allah, kitap, Kur'an dediğin zaman senden dalga geçerler. İnanmazlar. Allah'a inanmayan, peygambere inanmayan, Kur'an-ı Kerim'e inanmayan, hiçbir semavi de yani İsa'ya da inanmayan. Sen bakmayın öyle göründüklerine. Buna işine geldiği gibi görünmeye bak. Peki bunlar neye inanıyor da gelip burada yıkık dökük 5000 yıllık pagan ayinleri yapıyorlar burada? Kime? Kime? 5000 yıl önce hanginizin dedesi, nenesi, amcası kendisi yaşıyor? 5000 yıl geriye bir gidin bakalım. Neler var? Hangi tanrılar var? Dünya üstünde. Bunları nereden öğreneceğiz? Kadim tarih. Bakın gene Sümerlerin öncülüğüne geleceksiniz. Ondan sonra kadim tarih. Kadim tarih Sister bölgesi. Çünkü bilimsel kanıt elde etmeniz çok zor. Fakat bunların da bilimsel kanıtları var mı? Neye göre biz bu iddialarda bulunuyoruz? Söyleyeyim. O dönemde 3000-5000 yıllık yazılı tabletler, kayıtlar var. Ama daha öncesiyle ilgili bulması zor. Fakat 3000-5000 yıllık tabletler zaten çok daha önceki dönemleri anlatıyor. Şimdi bunu iyi anlamamız lazım. Tamam, tablet 5000 yıllık ama 15.000-25.000 yıllık bir olayı anlatıyor. Ve bu dünyanın her yerinde bulunuyor. Böyle tabletler, mağara yazıları, işte kabartmalar, heykeller, tapınaklar ya da neyse merkezler. Ve bu merkezlerde hep ortak semboller var. Hep gökyüzüyle ilgili bir şeyler var. Hep gökyüzünden gelen tanrılarda tapılıyor, tanrılardan bahsediliyor. Şimdi bunlar hepsi aynı anda mı kafayı yedi? Hepsi aynı otu mu içiyordu? Yani koko yaprağı... Azteklerde de sanki benzer şeyler var hocam. Olmaz Onlar mı? Olmaz mı? Şimdi Azteklere, Mayalara, İnkalara, Tolteklere gidin bir bakın.
Quetzalcoatl'a bir bakın. Tüylü yılana bakın kimmiş? Kim? Ningişsitta, Mezopotamya bölgesinde Mısır'daki Tot. Yani geldik Misran Muakkil'e. Tot'un üvey kardeşi kim? Mısır'da Ra. Mezopotamya'da kim? Marduk. Baktığınız zaman bu iş dönüyor dolaşıyor. Anunnaki dediğimiz Sümer tanrılar, ama bunlar Sümer tanrısı diyoruz. Biz bunları Sümerlerden en erken öğrendiğimiz. Bunlar bütün dünyanın tanrıları arkadaşlar. Siz zannediyor musunuz ki Odin Anu'dan başka birisi? Thor Enlil'den başka birisi? Loki Enki'den başka birisi? Farklı Şimdi isimlerle. isimler değişiyor. Yani ben burada işte elma yedim diyorum. İngiltere'deki Apple diyor. Şimdi başka bir şey mi diyor? Hayır arkadaşım, o bölgedeki ismi bu. O bölgedeki sembolü bu, ama sembolleri iyi okuduğunuz zaman, doğru okuduğunuz zaman bambaşka şey çıkıyor. Şimdi isteyen istediği gibi okuyor, yorumluyor. Yani orada bir sıkıntı yok, ama bizler bu yorumları yaptığımız zaman inanılmaz şeyler alıyoruz. Yani bakalım, hakikat çıkacak. Şimdi ikinci bölge var. Neden bunları bağdaştırıyorum? Bakın burada bir sürü hayvan var. Görüyor musunuz? Hayvanları. Ondan sonra şurada bir tane kuş var. Kanatları tersi açmış. Ondan sonra akrep var. İşte yılan var. Akrep. Ondan sonra işte boğa var. Sonra mesela şurada aslan ve çok güzel, inanılmaz bir kabartması da var bu aslanın. Bu kabartması, bir de heykeli böyle tek şeyde bunu yapacaksın ve bunun üstüne tek parça öyle yapıştırma falan değil. Aslan heykeli kabartma olarak var. Bıyıkları, dişleri, kaburgaları filan hepsi yapılmış. Bu ne demek? Sanat Göbekli Tepe'de başlamış. Mimari Göbekli Tepe'de başlamış. Matematik Göbekli Tepe'de başlamış. İnsanlık tarihi, dinler tarihi Göbekli Tepe'de başlamış. Yerleşik düzen Göbekli... Bu size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar çok daha geriye gidecek, onu bilin. Hani geçici olarak bu kadar şu an bütün ihaleler bize kaldı. 12 bin yıl. Sadece dini tarafı konuşuluyor şu anda hocam. Sadece orada dini tarafı konuşuluyor. Orada bir yerleşke olduğu ya da orada bir sanat merkezi olduğu hiçbir şey konuşulmuyor şu anda. Ya şimdi sanat merkezi derken ben burası işte o zamanın müzesiydi, hani sanat eserlerini gezmeye geliyorlar demiyorum. Sonuçta heykel yapılmış. Heykel var yani. Sosyallik var. Sonra yani avcı toplayıcılıkla hiç alakası olmayan, ondan sonra ve o teknolojiyle de hiç alakası olmayan her şeyin merkezi bir şey var. Daha ötesi ne var? Mini bir buzul çağı yaşanıyor ve buradan çıkar çıkmaz insan yerleşik düzene geçiyor. Tarım ve hayvancılık burada başlıyor. Bakın, tarım da burada başlamış. Hayvancılık burada başlamış. Yerleşik düzene burada geçilmiş, amma ve lakin. Bunun öncesi yok muydu? Ben söylüyorum, neden daha geri gidecek diye. Çok değerli araştırmacılarımız var, yazarlarımız var. Ama bunları dışlıyorlar maalesef. Çok üzülüyorum. Yani ben Muazzez İlmiyeçi hocamızla şey yaptım. Gittim, görüştüm, bunları konuştum. İşte Veysel Dönmez, herkesle konuşuyorum. Bir bakıyorum onun kitapları okutulmuyor üniversitelerde. O ona kızmış, küsmüş. Bu buna işte trip atmış. Bu buna bilmem ne. Ya yapmayın, bir avuç insan. Yani dünyaca ünlü çalışma, dünyanın kabul ettiği insanları maalesef ki kendi ülkemizde yeteri değeri, saygıyı ve kabulü görmüyor çoğu yerde. Ben bunlara çok üzülüyorum. Bunlardan bir tanesi de kim? Kazım Mirşan. İnanılmaz araştırmaları var. Herkes araştırsın. Çoğu insan ismini bile bilmiyor. Neden bunlar anlatılmıyor televizyonlarda? Çünkü televizyonlar da o 5000 senelik pagan ayini yapanlara ait. Onların felsefelerini bize yutturmak için, dayatmak için belgesel çekiliyor artık. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ben burada biraz önce gösterdiğim hayvanları, yani Türk mitolojisinde bu hayvanların 8 tanesi zodyak takım yıldızlarıyla alakadır. Hala kullanıyoruz. Yani şimdi bir Aslan Burcu, Akrep Burcu yok mu? Bakın 12 bin sene önce de Akrep var. Yani orada Akrep çok mu vardı yani? Herkes Akrep mi sokuyor? Akrebe mi Başka takılıyor? hayvan yok muydu? Bir sürü hayvan var. Onların bakın, arasında bu hayvanları seçmişler. Seçmişler, ama şimdi Göbekli Tepe'nin yanında ikinci bir kazı alanı daha var. Orada yine bir T sütunun, yani böyle şu sütun şuraya kadar böyle açılmış durumda. Şu başı, T'nin üst kısmı çıkmış ve 53 çeşit, yanılmıyorsam çok çeşitli hayvan figürleri var. Fakat çok enteresan bir şey bu. Daha çıkmadan bir enteresanlık söyleyeyim. Bunlar yakında gündeme gelecek. Hepsi, bütün hayvanlar orada böyle çizilmiş yine. Bütün hayvanlar, şimdi tersten bakıyorum nereye?
sola, size göre yapayım. Sola doğru bakarken bu kuş yine orada var. Sadece o sağa doğru bakıyor. Şimdi bunlar tesadüf mü? Bunlar neyi anlatmaya çalışıyor? Yani Evet. bunlar neyi sembolize ediyor? Bunları bize ne kadar doğru, kendileri ne kadar doğru anlamış, bize ne kadar doğru anlatıyorlar. Şimdi böyle de bu ayrımı yapmak lazım. Şimdi bilmez ya da ne bileyim yanlış anlaşılır. Size de öyle aktarılır. Burada sorun yok. Öğrenince yenisini günceller. Bilimde böyle gelişler. Ama şimdi bunlar kendi garip garip tapınaklarda garip garip ayinler yaparken bir bildikleri var demek ki. Sana bana söylemediği bir şeyleri biliyor bunlar. Ve ona öyle bir inanıyor ki senin semavi dinlerindeki Kadir-i Mutlak Allah'ına, kitabına, peygamberine inandığın gibi inanıyorlar. Peki bunlar kim? Şimdi bizim inandığımız sistemde biz ne oluruz? Ve Allah inancı var. Ve Allah, Tengri, Tanrı. Ama ben burada da karışıklıklar var. Kaos olmasın, netlik olsun diye şunu söylüyorum. Kadir-i Mutlak. Gök Tengri. Bakın Türkler buna inanır. Şimdi burada bizim inancımızın haricinde ve tersinde bir inanç sistemi var. Ve Göbekli Tepe'nin de şunun altında çizmek lazım. Tamam, bir inançla ilgili bir şeyi var. Yani çok büyük bir şeye inanıyorsun. Bunun din olması lazım değil. Gerçekten çok büyük bir inanç olacak ki bu kadar yapıyı yapasınız yani. Ne olursa olsun yani. Bu çok önemli bir kilit nokta ve o bölgede bence yüzlerce daha böyle şey var. Yani 12 tanesi şimdi kazılmaya başlandı. Bu kazılarda yavaş yavaş her şey ortaya çıkacak. Dediğim şu ki ben bu kadar gelişmiş bir teknoloji varsa, yani bu kadar sanat yapıyorsa, ondan sonra şey yapıyorsa, yani bakın mesela şu aslanda bile şuna görüyorsunuz, bıyıklarını görüyor musunuz? Dişlerini ve ifadesini bile vermiş. Kuyruğu kaldırmış ve bakın cinsel organ erekte, erkek olarak bütün hayvanlar yani cinselliği çözmüşler, ereksiyonu çözmüş, hayvanı biliyor, ondan sonra onun kızgınlığını bile ifade edebilecek ayrımı yapabiliyor. Ama şu enteresan değil mi? Bu kadar yapıyı yapıyor, yazı yok meydanda. İlginç değil mi? Sen yazıyı bulmadan bu kadar matematiği, mimari şeyi nasıl buluyorsun?